Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Matras ka, Raquel! Tinakyak ko! Umadayo ka, Raquel! Itilikod Opo! Nagtaputi-ikam ko! Linaya! Umay ka! Kinayang puti kalaban! Umay ka din! Nas ka na mailisi ka kadagitoy! Basit kayo ni Don! Saan kayo kadipay lang sumuko? Saan kami sumukot? Makasanggam di pa ng pagsulpukan ka! Sige! Matay no matay! Ya! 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 Matay ka! Saan? Di napatayin! Di napatayin! Lukas talod! Agsubli kayo ni Jay Sagoday! Kat saan kayo nga agsubsubli pay? Napandan ka, basit tinatda ka dakwada. Anak, kumusta ka? Ada ka disugat mo? Awan, ama. Amom ka di, ama. Dandanin. Ha? Napatay ko kuman ni Hidon. No saan ang nagpakaasi. Anya? Maudin da ito, ama. Inton sumaruno. Saan kon apakawanan? Anak, Raquel, nakirangat ka. At daigam mo. Wan gam, idi pa'y laang akinid daw ko daytoy nga igam kinitata ko lidam. Anya? Wan gayam, ni Antilinaya, at sugat na. Anya? Dayta, naikakon iti pagpasardeng iti dara, dayta sugat mo, Linaya. Linaya. Auntie. Linaya. Apay nga minasimurot ka pa'y lang. Nagdanagak. Gaputa nakitak ni Raquel ang nagturong iti nagbadangan. Kat igam na ti igam. Pasensya kan, auntie. Kaya't ko lang ti makatulong. Ala, ti importante, kat awan, ti pimusay ka na kayo. Dayjay ahidon. Di man lang makapanunot. Agdaman ang sugat na nagsubli jay sa goday. Agyaman, tas sugat lang tinapasaran na. Saan anatay? Gab, Gudasik kuman. Ngam nagpakpakaasi. Anya, nagaduti natay kadagiti man nakigubat. Wan, ama ko ligo. Limaban dagiti taga sinamar. Anya, Ngam sa anak amabutan. At dantulat ta aldaw ni Gab. Ibalis ko dayti apan ang sugat na iti bukot ko. Hidon, Sige, paglunitag ti sugat ko. Kalpasan na. Rautan minto manen ita. Kumusta ti sugat mo, Linaya? kabalak daytoy, siyampak. Pangasim. Saan ka kuman amakirangat pa'y? Tamang ano dakdakas pa'y ti mapagtang mo. Uwan, siyampak. At da anak mo arumbang aywanam. Iso ti asikasuam. Sige, siyampak. Saan na maulit pa'y? Nasayat. Awan pagdanagam dito'y sugat ko. Gaputa ka baalak. Narabaw lang daytoy. Nalisyak ti igam dyan nakalaban ko. Naisagid dyan igam na ititakyat ko. Aglunit tumatlaang daytoy. Gam, imaya ko rin rabiin. Gaputa sa anak ang makaturog amang pampanunot iti amin. Pabasulag ti bagik no apay anasugat ni Antilinaya. Raquel, Nadiga po kanya. Saan ko maasimurot ni Antilinaya iji gubatan? Apoon matan tinakasugatan na. saan na narita ti panunutan? Nagdanaglakan ka ni Auntie. Ngam no awan ni Antilinaya. Nalabit. Natayak ko man. Anya? Nakitak ti pan nakirangat ni Antilinaya. Naglaing. Day talaang tanasugatan. Raquel, Ngam saan ang mabaling day to'y gam. Uray babae ak.
Makipagsanayaklat ta kada kayo. Takayat ko ti agbalin nga eksperto iti nakilaban. Ngem, Raquel, Awan pagdanagam kanya, Gab. Imbilang kun ti bagik at taga sinamar. Kan may sa, rumbang laang nga agsanayaklat ta. Ngamin, am-amuda kun dagiti taga saguday. Kat anya ti amom, nga amangan numasalaw ko ida igi kabisera. Kat anya ti aramidan da kanya. sige. Kumanunong ak itimbagam. Naskan ngagsanay ka. Agraman dagiti kakadwata amang isorsoro. Nasaya at launay, Gab. Tamar, ako. Adda sugat ni Hidon, anagga po iti gubat. Day ta ti maal-ala ti kaskan kwan. Agul ulimak ti taga sinamar. Ngam mapandamot gubatan. Apok, Iso akas ta tinapagtang na. Iso abay ang lata, apong. Aramidan na ti kayat na. apok. Ulitan dapay ti rumaot. Takita aklaan ti pagbanagan na. Adday ta. Naagasakon ti sugat mo, Hidon. Ayan ni Tamar. Adday ti silid na. Maditirik na. Gapo iti pan nakaparigat na, idi nairakad. Anya? Sige, inakoon. Katkalpasan ti upat nga oras. Umayak manen, taagasak manen tasugat mo. Sige. Apay, Hidon. Laklakaem, ti masugsugatan. Damgisla ang dagiti sugat ko. Uray pay. Ore ado ti sugat ko. Ta sa anak pa amatay. At dapay gundaway ko amang gudas iti kalaban ko. Asino aya ti kalaban mo? Ni Gab. Awan mo't dakas ngay naramid na kan ka. Nuapay akaguram launay. Idinto tasigod nga gayam kayo. Nagsingpat to pay abaro ni Gab. Pumanaw kan iti sangok bakit suwan. Tama nga no si kapay ti pangidas alak iti pungtot ko. Hoy, wardya! Inikan nakakadin ni Pangulo Kuligo iti kwarta. Well, Kat, kayat mo kadin ni Pangulo Kuligo. wala. Tadapagsayatan ngay itip na. Kasta kadi. Mayat Oray siya. Ada intad na. Ngambasit laeng. Imot. Siya ngay. Dakilagat at tintid na. Kasta kadi. Iso kayat ko itan ni Pangulo Kuligo. Nasaya at gaya matao. Katuan man. Nasaya at atao ni Pangulo Kuligo. No saan asumsumro. Kumusta ka, Linaya? Awan parikot kanya, manong manayon. Wan gayam. Mapanak makiinsayo kada Raquel. Awan nga minti insayo, iso akas to'y tinapasamak kanya. Anya? Awan parikot iti anak ko. Gaputada ni Uncle Bangsalan ang mga iwan. Sige, awan takas na. Numakiinsayo ka. Ngam, kabailam ka di. Saan niya tangag sakit to day tatakyag mo? Saan, manong? Basit lati sugat ko. Awan pagdanagam kanya. Kunday, sabali ti tagtagainap ko ijay sinamar. Iso ama panak ita ijay. Anya tinaitagtagainap mo, nanasingban. Dakas kano tinapasamak. Adda kano mabambantayan anatay. Anya? Iso ama panak ijay sinamar. Sana bale, tasa anak nga agbayag ijay. No kasta, umayak man. Saan ama balen gunday? Laglagi pem, asaan arumbang ama kita daka, tiuray asino man. Narigatan, Manglimlimo ak, nana. addan tulat ta sa bali agundaway nga umay ka.
Agam no ita, bayam asyak pailaeng timapan. Kat saan ka kuman nga agpilit, kan maysa, mas nataltalgad ka, no adda kalatan ditoy. Sige, Nana. Nasaya at tamakaawat ka, Gunday. Laglagi pam at ipagsayaatam ti ibagbaga. O Nana, maawatag. Alang arod, aganad ka itidalan mo. Aramid dayta, Gunday. Adda ako dito'y dakkel ari daw ti sinaman. Simbat! Ha! Lakay kiweng! Adda ka dito'y sinamar. Wan! Uray si ka? Adda ka ditoy? Wen! Umayak la sumarong kar ditoy. Halang aron, sumretan di tadakkel ari daw. Linukatanen ti gwardya ti ridaw. Di nakita na asumungan ta. Ala, intang arudan. Wala singbad, kabsat kiweng, kasta tinapasamak. Kay tabtabon lang ti bangkay ni Sinay. No kasta. Dayta ti kaipapanan tinaytagtagainap ko. Agam apay ngay analadaw anaamwak. Nasapsapa kuma anaamwak. Taimayak met kuma nakipagrik na. Anya ngay nga raon singban. Ay, malidliday kami dito'y sinamar. Gapo iti ipupusay ni Sinay. Kay nigayam kulig o tinang patay kinkwana. Wen kabsat kiweng. Awan ti sabali. Kadkadwa na ni Hidom. Anyan ni Hidon. Ay, saan lata mamingka ti madinga aramida. Wen nga rod, kabsat kiweng. Kinapudno na. Idi kalman. Rinaot da ti sinamar. Anya. Rimaot da? Wain, kat inabak mi ida. Gapo tabasitin tinatda kadakwada iti panagsublida ijay saguday. No kasta. Adumanan tinatay aman nakigubat. Ay, apudnot ako nam. Ay, daytoy ti saan akayat idinigunday. Nga ado ti matay aman nakigubat. Hangam awan mabalin may. Nga may, da kami matirinaot da. Anya ngay nga raod, kabsat singban. Saan mimot apagayatan ti kastoy amapaspasamak. No dikit pagayatan ti tagasagoday. Kakanayon daranggasan dagiti tagasinamar. Anya. Ididamo, inraked da ni Raquel. Ti may sa maestra dito'y sinamar. Kat sinapsaplit da. Naimbag ta saan anatay. Anya. Idikwan, insublat da ni Sinay. Kat isaw ti saan anakalasat. Tapinana ni Kuligo ti puso na. Anya. Talaga nga awan tinasaya at nga ugali ni Kulig-o. So ano bumalas kami? Karbengan mi dayta. Daranggasan da kami met ngamin ti tagasaguday. Awan ti pagdanagam iti sugat mo, Linaya. Gaputa agimbag metlaeng dayta. Isurok dagiti rumbeng nga aramidem. Ketong palem. Wan, tatakiwing. Ay,
Inton maminsan balasang ko. Agan anak kan. Dublem ti agsipot. Tapno masanggam dagiti agdisokin ka nga igam. Uwan, tata. Kasta ti aramidak. Ala, iti isasangat ko ijay bantay. Mangsa pulak miten iti mas nasamsamay nga agas mo. Tapno daras nga agimbag tasugat mo. Nanasimpan, nasayatasan mo nga isurot ni Gunday. Sa bale, ti agparparig na kanyak. Iso adya kon insurot. Nupay kayat na ti sumurot. Ilimod mo pa'y laing dagiti natakwatan, Nanasimpan. Di mo ibagbagagan ko na. Amangan no dahi ti mga purakan ko na. Kat agpwersa nga ginsayo. Wen, Pangulo. Ambok dayta. Agyaman ak nana. Agsidaaw, tasaan kan asumarsarong ka. Kat isulatan ti agin insayo, nga uray agmaymaysa. Sarong karakto, ngam saan pa nga ita. Ngamin, sigurado, at dapat ti sumaruno arangat. Anya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ilimod mo pa'y lang dagiti natakwatan. Di mo ibagbagakin ni Gunday. Amangan no dahi ti mga purakan ko na. Kat agpwersa nga ginsayo. Wen, Pangulo. Amok dayta. Agyaman ak, Nanasimpan. Agsidaaw, tasaan kan asumarsarong kar. Kat isulatan ti agin insayo, nga uray agmaymaysa. Sarong karakto, ngam saan pa'y nga ita, Nanasimpan. Ngamin, sigurado, at dapay sumaruno arangat. Aniya? Kasta tagparparik na kanyak. Isuanas ka na padaanan mi dayta. Kan isaganaan mi animbag. Ay, Basta'y bagayolatan kini Gunday. Ama kumikumak dito sinamar. Kan di nabaybay antibagina. wen, Pangulo. Kasta ti idanon ko, kanigunday. Kumusta ti sugat mo, ating ko? Nasayaatan, Manong. Awan ti pagdanagam kanyak. Kan maysa, nang ibati ni Tata Kiwing itinabilag ang makaagas aramot kan bulbulong para kanyak. Agyaman ak nga rodno kasta. Kat sika, Manong. Anya ti planom ita. Kaya't ko nga ituloy ti ensayo dagiti man nakigupat. Gapot agparparik na kanyak nga dapat ti sumaruno arangat. Manong, Inton pigat. Pakaamuan mi dagiti man nakigupat. Ken aminen akayat na tagsuro. Agin sayo damat. rumbang lang akasta, Manong. Gaputawanin tinamnama. Amay sublipay ti sigot. Manong, Ti sigot akapya ti sinamar ken sa guday. Ket awan ti sabali nga ramigan tayo. No di ti mangsalaknib iti sinamar. uwan, Manong. Anya nga rudnay? Saan mo ta mabalin abaybay ang tayo latan? Asar kanda tayo dagiti kabusor. Iso anas ken alumaban tayo. Linaya. Kasta ti kayat ti taga sa guday. Iso asige. Labanan tayo ida. Total. Saan mo't ada tayo ti mangirugrugi? No di kat isuda. Kat salakniban tayo laeng ti sinama. Kagayam dito'y hardin, tama. Wen, Uncle Akliw. Apay nga inasit ganak. Una, taging gaita. Di mo pa'y lanyam ang mukanyap, tay balasang nga sawangit. Ha? Ibagamon na, no ayan na ti balayda. Tasya ko na mismo ti mapan. Kit ure saan mo nayam mo. Tas sigurado nga am mo. Basta ibagam lang, tinagan na. Awan nga ro dito'y sa guday.
Napanan na nga rodin ngay. Awan nga rudan ije balayda, kat jakon makitkita ang kalakliw. Angam di kagdanag, taibagaktukan ka, inton makita. Nagbayag mo tin. Anya nga rod ngay, kat awan nga rod, di urayam. Makapasurong ka mo, Tamar. Awan mabalin ko no masuron ka. O sige, inakon. Tama nga no makita na tanihidon nga agsarsarita. Kat agungot tumanon. Anya ko matiga po ng agungat. Agimon nga rod. Anya? Ay, ala, ingkan ang kalakliw. Panawan na kun dito hardin. Takayat ko ti agmay maysa. Anya man ang tinagsaritaan nyo kani Tamar ay jardin. Di na magkulaan. No kaano ayam amuna. Di ko na nga asawag. Tanging gaita. Kat di na pa'y inyam amu. Sige Akliw, bukbukam day tatasa. Ta uminom ta iti arak ti ubas. Uwan, Pangulo. Oh, ato'y ti parakan ka, Pangulo. Aha. Dahito'y mo ti parakan yak. Maya, Pangulo. Naimas. Kastoy ti kayat ko Akliw. Ti agsubli ti sigud abiyag ta. Ano kayat ta ti uminom iti arak? Ket uminom talata. Uwan na, Pangulo. Ket saan nga agbaliw na ito'y. Nang runa pa ta siya kung ti mangigigam itik kaha. Uwan, Pangulo. Mayatan ti biyagta. Awan gayam, di kagdanag ha? Tay kang kamat iti kwarta, Akliw. Kwarta? Kas iti sigod, Pangulo. Wen, Pangulo, kuligo. Inikam kadimot dagiti gwardya. wen Akliw. Jak ida malipatan ngekan. Ken siyempre, medyo dakdakkel ka dakwada, ngam itisi ka. Ha? Apay ngay, Pangulo. Mas importante da may kan iti dakdakkel basit a kwarta, Akliw. Agam di kang danag, taintunan anayan asyak ti Pangulo. Ikang kantupay iti dakkel agatan. Wana, laglagi pagdayta, Pangulo. Iso asigi, agbalin ka na, Pangulo. Tapno maitad mo kanyak ti dakkel a kwarta nga inkarim. Areglado day ta, Akliw. Urayan to. Ta ited kuntugan ka day ta adakkel agatan. Papayati mo si kaswan ni Hidon. Tama. Amumat nga dasugat na. Anya? Sikat asawa na. Iso arumbeng nga si kaswan. Saan? Pulos adyak asikaswan. Nukas taman tinapagteng na. Basol na matlaang. Aniya. Ipakitam asikat ti asawa na. Tamar. Saan dak apilitan ang mga ramid iti banag adyak kayat nga aramidan? Kan maysa, apay adi sikat ti mga sikaso kan kuana. Ah, Total, sikamat ti mang sugsug-sug kan kuana, tapno rumaot. aniya. Iso arumbang asikat ti mga sikaso kan kuana. Ditakan. Baybay aklag ni Tamar iti kasta nga ugali na kanyak. Awanan yaman na. Total, awan mo't lang ti maaramidan na. Apong suwan, kayat ko ti sumarungkar ijay sinamar. Anya, nay, apay ngay. Kumusta ak ni Gab, apong? Anya, Wen apong, amot no adda sugat na wen no awan. ngam apok, saan kuman? Kayat ko akumustaan ni Gab, apong. Saan, apok? Amangan no maisagmak ka. Dandani kan na isagmak, iti papan mo ijay sinamar, iti kalabas. Apong, Sigurado, adalat tamang sipsipot kan ka. sana bali. Itarayak manen ida, akas iti sigod. Basta mapanak ijay sinamar, itamat laang, apong suwan. Pangulo, nakitak ni Tamar.
Kaslag, turong ijay nagbeddengan. Bayam lang akliw. Ha? Nasem ni Tamar ngagpag na pagna. Ket uray sa dino ti maturturong na. Baybayam latan. Saan na kayat ni Hidon nga umadayo ni Tamar? At dadagiti limod damang bambantay ka ni Tamar. Iso nga awan ti pagdanagam. Uwan matkit di Ala, umay kakit din akliw. Mapantay di pagabalan. Ken kadagiti paglagaan. Sumarong karta kadakwada. Ket kampay idi. Nagsaya at takadakwada. Anya? Wen akliw. Kasta ti aramiden ta. Tapno umasideg tirik na dagiti tao kadata. Sige, Pangulo. Agtumpalak iti kayat mo. Awan tinakasipot kanya. Iso nga aglayo na kon iji nagbeddangan. Nas ka na makitak ni Gab. Diyak maiturad a diyak makita. Nangro na pa'y ta nagrarangat da kadahidon. Amangan nga da sugat na. Tumaraya ko na. Ilang mga dagitig gwardya. Basta. Saan nyo nasurutan, gwardya? Saan Pangulo doon? Nagalipta ka ti Maray. Awan ti pagdanagan tayo. Tainton madamdama. Agsublin to matladay jay. Anya? Sana makapanday jay iji nagbaddangan. Gaputaado dagiti taga sinamar agwardya jay. Saan ang mabalin? Ala, agsubli kayo. Sa pulin nyo ni Tamar. Saan ang mabalin na makadanon ijay sinamar? Kinituulay sa dino. Uwan Pangulo doon. Agawan nyo! Uwan Pangulo. Ingkabit. Kigas, agyaman nakta nakita ka manan. Kayat ko ti sumrag iti dakkel ari daw ti sinaman. Apengad da ka manan, Tamar. Amangan mo niya mananday tan nga ramidan. Kigas, amamunak man. Saan ka di? Saan nakada ka sa tao? Kayat ko lang ako mustaan ni Gab. Awan man layan. Ala, umay ka. Tama pantay ti dakkel ari daw. Si kagayam ti kunan ni Kikas asa nga ili ni Tamar. Wen Pangulo. Ala, urayom ni Gab. Tanapan na nga la itinumam adanom. Pangulo, Ket, kumusta ka na di sa Goday? awan parikot kanyak. Gaputa na salon atak lata, Pangulo manayon. Nasayat no kasta. Imayag, taumay ko kumustaan ni Gab. Nagdanagak, gapu iti kalkalpas arangat. Tamar. Kat, kumusta kayo mat Pangulo? Awan ka di tidak ka sana pasamak kan ka? Awan, Tamar. Nasaya at launay, Pangulo. Oh, at daytan ni Gab anangala iti inumam adanom. Sige, panawan kayo pa, kat agsarsarita kayo. Tamar, ato yung tinumam adanon. Agyaman na, Gab. Gab, kumusta kan? Nagdanagakan ka, gapu iti kalkalpas arangat. Awan tirong ba nga pagdanagam kanya, Tamar? Ngamsak ti agdanagkan ka. Gaputa naglibas ka manan ijay sa guday. Kat imay ka ditoy. Wen Gab, maaramid ko ti kayat ko. Uray amok anapagad. Naitarayak manan dagiti gwardya. Tamar, Umay ka sa rungkaran. Amuak no adda sugat mo wen no awan. awan ti sugat ko. Gab, Makonsensya ak, Tamar. ha? Gaputa si ka. Uray na paggad. Umay ka na ta dito'y sinamar. Tapno sarong
Nasihat mat, Raquel. No kanayon ka nga umay dito'y sinamar. Ad-addan ang maisagmak ti sinamar. Iso ano mabalin? Agyan kalatan ijay sa gutay. Pangaasim. Raquel, Imbilang kun ti bagik at taga sinamar. Kat ipatpatag ko dagiti ubing nga isursuro mi. Isuda ti pampanunutek tamar. Katap no maliklikan ti ad-ad na apan nakaisagmak ti sinamar. Pangaasim ta saan kan nga umay ditoy. Gaputan no maaman ni Hidon akanayon ka nga umay ditoy. Sigurado, rautin namanan ti sinamar. Raquel, Saan mo kumaatagidaksan ti imbagak, tamar? Ngam imbagak laang ti pudno. Saan la kumaati pakaragsakam ti pampanunutan? No di kat dagiti ubing ang mairaman no bilang. Taad da tirangat ang mapasamak. Saan la ang adagiti ubing? No di kat aminan at taga sinamar. Apakairamanan mi aman no suro. Raquel, Iso asige. Pangaasim tamar. Taag sublikan ijay sagutan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, imo ko may panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maawatang ka diti imbagak, tamar. Iso apang asim. Agyan kalat na kuman ijay saguday. Kat saan kan nga umay dito'y sinamar. anya, Saan mo kumaatagidaksan ti imbagak, tamar? Ngam imbagak laang ti pudno. Saan la kumaati pakaragsakam ti pampanunutan? No di kat dagiti ubing ang mairaman no bilang. Taddarangat ang mapasamak. Saan la ang adagiti ubing? No di kat aminan at taga sinamar. Apakairamanan mi aman no suro. Nasair ka kadagiti imbagak. Ngam pang-asim ta saan ka kumaagumurgura kanya. No di kat amirisam ana imbag no pudno wenno saan dagiti imbagak. Addaan kan iti asawa, saan ka di? No kasta nga ron. Awan kumantiga po na akanayon ka amakisin narak kinigam. Gaputan no kasta ter aramidam. Ad-ad dala ang arubrub-rubam tipungtot ni Hidon nga asawa. anya, Katangay intulok mo anagasawa kayo kinigan. Rumbang lang arod asaan kan ngagpakpakita kinigam. makapasair dagiti balikas mo ita, Raquel. Amo, tamar. Ngampud no amin ngay bagbagak. Addaan kan iti asawa. Ngaron, saan mo ariribukan ni Gam? Anya, Saan ka kuman nga agsubsubli dito'y sinamar? Gapo ta uray da kami dito'y sinamar. Kat mairamraman. Gapo iti kastangar aramida. sige ka. Agyaman na kiti panangitulod mo kanyak diti nagbadangan ti sinamar, kan saguday. Maudi day to yan apan akita ta. Ikarik day ta. Tama. Gusto lang ti imbaga kanyak ni Raquel. Saan arumbang nga da may raman asa bali. Gapo kanyak. Maudin day ti apan nagkita kagab. Maudin day to. Agan ang nagkakanayon, Tamar. Pangasin ta di mo baybayan ti bagim. Agkita tantupay. Ngam saan akadagito'y apanawen. Agan anad ka. Dagiti bagbagakan ka. Kanayon mo naglagipan. Agyaman akan kagab. Ala, inakon. Agpatingga ka latan dito'y. Bayan ako ng umadayo.
Inakwan. Sana ni Tamar. Wan, kigas. Agsangsangit tapi manaw. Kigas. Nakadkadlaw ang naliday ni Tamar, Gab. Apay, kanya timbagan tak naliday api manaw. Asya na kan ko anak, Gab. Tahan na ka. Kasta timbagam ka ni Tamar, Raquel. Wan, Auntie Linaya. Pasensya ni Tamar kadagiti makapasair nga imbagakan ko na. Ngamnas kan nga amirisan na nahusto ka di matlang ang wan no sa antar aramidan na. Agpaiso, Auntie. Ay ayatan dati tunggal may sakin ni Gab. Ngam amo na mo't aga po iti kasyengar aramidan na. Kat maisagmak ti sinamar. Saan lang ang adagiti man nakigubat ti maisagmak no bilang. No di pa'y kat dagiti uping. Kastamot ten dagiti padami amang isursuro dito'y sinamar. Maawatan ka, Raquel. Agyamanak no maawatan nak, Auntie Linaya. Kat dagiti imbagbagak kini Tamar. Sigurado nga indanon na kinigam. Iso anam na maag-agumura kanyak ni Gab. Anya? Ni, saan akas ta ni Gab, Raquel? Kaayan ayat na dayjay, Auntie. Kat natural nga iso ti kanunungan na. Raquel, Idi pa'y lang ang akayat ko nga ibaga dayjay kini Tamar. Ngam tsak maibaga. Ngam gaputa kastuyan ti mapaspasamak. Iso ang nagturudak anang ibaga. maawatan ka, Raquel. Agyamanak, Auntie. Kunak ngamin no kaguradak. Gapo iti kasjay anay bagak kini Tamar. Uwan, kanunungak ti imbagan. Awan ti pagdanagam, ta saan ka kagura. Ngamin, pudno laeng dagiti imbagan ken ni Tamar. Sorry ha. Amok nga imbagakan ka ni Tamar dagiti na isawang ko kan ko na. Pudno amin dagiti imbagam kan kuana. Saan nakakagura? Saan? Gapot na maawatan ka. Amin na taga sinamar. Mamatiak as sikati kanunungan da. Ngamin, para iti pagsayaatan ti sinamar ti kayat mo ang mapasamak. Saan lang ang aparay ti pagsayaatan ti sinamar? Kan para matla ang iti pagsayaatan ni Tamar, Gab. Ngamin, saan ang mailibak? Addan dagiti gumurgura kini Tamar at taga sinamar. Gapo iti dakes nga aramid ti taga saguday. Husto ka. Kan maysa, sigurado ang maisagmak iti kasjengar aramidan na. Ang mga nudosaan ni Hidon. Iso ana saysaya at laangan nga agtali na adlatan ije saguday. Wen, Raquel. Amin nga imbagam. Kat hustulaan. Kat uray siyak. Kanunungan kay ti dayta. Amok nga agsakit tirik na kanyak ni Tamar. Gapot ang makaipas dagiti imbagakan ko na. Ngam saan abalan aguraan na. Basta liklikan na kumatiad-ad da apang guraan ni Hidon iti sinamar. Sa dino man ang tinagkapwa. Taintarayam man ang dagiti gwardya. Apay anas kan apabantayan na kadagiti gwardya. Idinto taawan nga tigapuna. Sungbatam ti saludsod ko. Sa dino tinagkapwa. Ijay bantay. Napanak ijay, tabarang agparik na day di ina gunday. Anya? Wen, day tatipod no.
Ngamin, kailiw kon ti inak, hidon. Iso akayat ko amarik na ti arakop na. Mauyong. Asino ti mauyong hidon? Sika, wano siya. Amangan no sika, Anya. nabanugak. Kaya't kun Di natalikodan no kasarsarita ka. Apay, adda ka di kasaskan dagit ibagbagam kanyak? Awan, hidon. Kan uray anyapay dagit ibagam kanyak. Sa anak nga interesado. Tamar. Ngamin, saan ka nga ay ayatan? Di awalan pa ina Tamar. Ayun, sige lang. Kita no pagpatinggaan ti kinatangsik na. Bayam lang ni Tamar, Hidon. Saan nga iso ti pagdadailam iti oras mo? Gaputa ni Tamar. Awanan ti maramida na dita. Ngamin, sikat ti matungpal dito'y sa guday. Saan kat nga iso? Hidon, day takit di sugat mo ti importante nga si kaswag. Agpagas ka na imbag, iti kasta, agsubli ti sigud apigsam. Makulig ko. Bayan pa lang ni Tamar. Tamumot ni Tamar. Nasam ngagpagnapagna. Ket no kanayon mo apasiim kadagiti gwardya, ang mga noyan adda na lang taglibas. Day tatidyak kayat. Hanggang ti makunat, bayamon. Total, awanan ti sabali pagkamangan na, no saan adito'y saguday. Iso asan na pumanaw ni Tamar dito'y saguday. Buwan, apong suwan. Nagsakit ti panagsasaw kanyak ni Raquel. Nasaktanak. Gaputakas la siyak ti gapuna. No apay arinaot dahidon ti sinamar. Adda amin ditan, Tamar, apok. Pudnuman kan saan ti imbaga ni Raquel. Tinasken kat amirisam na imbag. Wen apong. Naamiris ko. Katpudno. Nga masairak. Anya ti pakasairam. Dagiti imbagana. Idintot ako namot apudno, dagiti imbagana ken ka. Masairak. Gapot anas kan alumikli ka kon kan ikab. Daita tinasakit. Hay, Kat uray ni Gab. Kastamot titurong dagiti sarita na. Ngamkit di. Nakuna na nga aging gatinggana. Kat syaklat ta ti ay-ayatan na. maawata tiriknam. Agamak kaapok. Saan kan ang makapaglibak? Apo, Agamak ka nga amangan numaagaw ni Raquel ni Gab. apo, Husto akadi, apo. kwa, apo, Apok, ulitak tinaibagak idikan ka. Tinapudno nga ayat. Awan ti mamagsina kadakwada. No talaga nga isuda tinaituding iti tunggal maysa. apong suwan. Basta tilaglagi pam. Ay ayatan nakalakta ni Gab, apok. Kat adda ka rin kariyo iti tunggal maysa. Anasken atong palan nyo. Wen apong, Nukas tangarod. Nasken ang maawatam ni Raquel. Kadagiti makapasair, abalikas na ken ka. Gabana, aginana ka pa'y. Saan mo kumaabannogan unay tibagin? Kita ang lagi man nakigubat. Kat aginanadalat ta, no kasta mabannog da. Wana ma. Palpaliwan kagab. Awan inanam. Ken kaslada sa bali apang panunutam. Kabayatan ti panagsanay mo. Gabana, anya ka diti parikot. Numaminsan gab. Isagmak na ka ti kastarik nam. Luad na pang panunutam. Agsardeng kapailaang iti panaginsayom. Kat agtugaw kapailaang. Tamangan ngamin. Luad na malaw anam apadam nga agsansanay.
Husto ti ko na ni Siyampak, Gab. No adda sakit tinagam mo, kabayatan ti panagsanay mo. Alwadam, tamangan no adda malawanam. Taadda ngamin ti posibilidad, at isakit tinagam mo, kat ipapas mo, babay ni ti panagsanay mo. Maawatak, ama. Angkal Siyampak. Ngam di kayag danag. Sana kakasta. Makontrol ko ti bagig. Nasayat no kasta, Gab. Awan tinas ka na pagdanagan nyo kanyak. Ama. Angkal Siyampak. Sige nga ron. Ituloy mo lata ti agsanay, Gab. Sige anak, ituloy mo tagsanay. Takitaan mi dagiti daddo mapay ngagsansanay. Wan, ama. Gab, dalpas ako na nagsanay. Nasayat no kasta, Raquel. Ket, dagiti daddo mamang isursuro anak ipagsanay. Ayam dan. Nagsugdidan iti pagnanaedan mi. O sige. Aginunakan, Raquel. Uray si ka, agin na nakamatan. Sige. Maala, intan. Agkuyugtan amapan iti balayo. Tasyak ti agluto iti kanan tayo iti dayti amalam. Ngam na banok ka nagsanay. Awan anyaman na. Ala, intan. Raquel, agyaman natin ka ha. Gaputan na saya at kalata pagayam. Ha? Ne? Awan ti rumbang apagyamanam, Gab. Raquel, Alakit din, intan. Apong suman, ingkalatan maturog no makaturturog kan. Ngamin, ditoyak pala ang hardin. Kaduan ka ditoy, apok. Saan ka panawan? Agyaman na kan ka apong. Ngamin, sika tinagbalin nga apong ko. Sipod pimusay day di apong damay. Wan, apok. Nagkariak iti day di manang damay at tumulong akan ka. Kat saan ka panawan? Apong, Iso asaan ka panawan, Tamar. Kan ba isa? Amokbot anasaya at katao. Agraman day di inam. Nasaya at mat. Iso asaan ka panawan? Ipatpatag ka, Tamar, apok. ipatpatag ka mat, apong suwan. Apok. Dito'y tapay nga rod hardin. Takayat ko pa'y agpapaangin dito hi apong. Kayat ko ngamin nga agparik na kumaday di inak kanyag. Ha? Wen apong, agparik na kumakanyag. Iti kasta, mapunas ti iliw ko kunkwana. Wan, apok. Adda dito'y ni Gunday. Kati ko nana. Agbalin ka kano anatibker. Kan aywanam ti salunat mo. Apong, Kasta, ti ibagbaga itaken ka ni Gunday nga inam. Apo! At tamanan dagab ken Raquel iti paraangan nga agid inoda manayaw. Wen angkan, Ay, nakadkadlaw manayaw. Ani Raquel ket agusto kan ni Gab. Angkel Bangsalan. Anya nga rod ngay. Ket may samot ngamin ti ay ayatan ni Gab. Dila ang Tamar. Naanos ni Raquel. Sa uray pagayam laang ti pangibilbilangan ni Gab kankwana. Ket addalat ta dito'y sinamar. Wen angkan, Saan nga tamat nagtirik na ti apo ken ni Raquel? angkan. Gamin, addaanan iti asawa ni Tamar. Iso ang mabalin ko man ni Gab ti makiayan-ayat iti sabalay. Dayta ti saan ta amasumbatan, Angkel Bangsalan. Uray dagiti upin ket kayat dan ti agsursuro iti pannakilaban. Ket no pampanunuta. Kasla saan ang maiparbang. Anya? Saan kumaaday taba nagtirumbang nga isuro kadakwada.
No di kat, no kasano ti panagbasa kan ag surat. Parte na amin dayta, Raquel. Tamaawatan dagiti ubing ti kasasaad ti sinamar. Iso para kadakwada. Kayat da matasak ngiban ti bagida. Iso nga agadal da, no kasano da sa lakniban ti bagida. No pa'y kasta, agyaman ako unaykan ka. Gapo ta masaknan ka kadagiti ubing dito'y sinamar. Gapot na may saak a manursurog, Gab. May saak a may strada. Nasayahat ka launay, Raquel. Sipod pa'y adda tayo ti high school. Nasayahat kang kanyak. Raquel. Gab, pinagpatang tidakulap ko. Anya ti kay papananday ta. Raquel. Nasayahat ka, babae. Nasayahat ka, tao. Awan ti makunakkan ka. Gab, No kumata maisuro ti pusong magayat, Raquel. Gab, Ngamjak maisuro ti pusok magayat iti sabali. Tanon na nakala ko mga aramidak dayta. Ibawin ko kumakankan ti panagayat ko kinitamar. Gab, Pasensyakan, Raquel. Pasensyakan. sa anak amang namnamang ayatan na. Gab, among dayta. Basta tinaskan, kat agtultuloy ti kinasingat ta iti tunggal maysa. Raquel, Naragsak ako ngagbali na pag-ayam mo. Tamok met asipod kay. Ket ni tamar ti ayatan. Awan pagdanagam na may papan iti dayta banag, Gab. Awan ti palikot may papan iti dayta. agyaman ako na itamawatan. Wan, Gab. Basta sika. Talaga mawatan ka. Maya, inakon iti pagnanaidan mi. Naimbag arabikan ka, Gab. Sige. Itulod ka na aging kay pagnanaidan nyo. Kadagiti padam ama maestra. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Makan kami di kabisera, ama kulig ko. Nas ka nasarakan may dagiti sigod ng amok alalaki. Asino da kita lalaki, Hidon? Dagiti barrairong iti kabisera. Iti anyaga po. Para iti pagsayatan ti saguday. Lawagam man, Hidon? Ama kulig ko. Basitan dagiti man nakigubat ti saguday. Kasaritak dagiti barrairong iti kabisera. Takumapunda dito. Aniya. Siya kung ti makamo mangi pamuspusan. Tapno maay-ayaw mi idang umay dito sa guday. O sige lang, Hidon. Aramidam tinasaya. Taparamat lakan ka day tangar aramidam. Sikat ikang runaan ama isag. Pangulo, apay adinak insurot ni Hidon. Kadwa na dagiti pasurot na agwardya. Ala, kayat ko tadi pa'y isungar aramidag. Nagmayat to pa'y tagtugtugaw laptan. Saan ka ngagtugtugaw latan akliw? No di kat ingka umungan dagiti man nakigubat. Tamapan kayo iti may sa adiso ngawan ti matatao. Anya? Umungum ida iti dayta adiso. Kalpasan na. Umay ayaban. Tadda na patag nga ibagak kadakwada. Anya nga iti ibagam kadakwada, Pangulo. Bastag tungpal ka. Ita ka din, Pangulo. Wen, itan. Apong sungan, nagwaya ko maita. Awan dahidon kan dagiti pasurot nga agwardya. Kanya ti pampanunutam, Tamar. Nagwaya ko maamapanak ita ijay sinamar. Anya,
Saanan apong? Saan ako na mapan iti sinamar? Ngamin, awan matla ang tinamnamami ka ni Gab. Agpatinggalaan ni Gab itilagip ko. Tamar. Husto ti ko na ni Raquel. Saan arumbang nga da sa bali ang maisagmak, gapo kanya. Tano kasta ti aramidag. Tila pakaragsakak ti pampanunutag. Nasair ka iti dayta nga imbaga ni Raquel. Saan ka di? Wen apong, ngam naamiris ko. Ahos tula ang dagit imbagbaga na kanya. Wen, apok. Husto dagiti na ibaga ni Raquel agayam mo kan ka. Iso ati aramidem ita. Ipamaysamon ti imatang mo kadagiti ubing nga isursurom. Isu dalatan ti pangituon am iti imatang mo, apok. Kat patsyak anaragsak kanto. Wen apong, kastalaan nga ti aramida. Bayamon, noon niya dagiti aramidan dahidon. Makaamudan iti biyagda. Basta tinapatag, kat saan ka amaan ano, kan dagiti agindag dito'y saguday. Apong, Day tatikas kanan. Sa bagay, awan mo't diti parikot kadagiti agindag dito'y saguday. Gaputa amudan ter aramidan da. Amudan ti aglamang, no bilang taaddaranget a mapasamak. wen apong, Sige, apo. No kunam alikli ka mo ni Gab. Makapasaya at ken kadayta. Tapno mailiklik ka iti dakas, a posible nga aramidan ken ka ni Hidon. Awan niya. Kaya't yun tinaibagak kada kayo. Umanugot kayo. Sige, manugot kami, Hidon. Nasaya at nukasta. Nukasta nga ron. Si dadaan kayo kada sumurot kada kami ijay sa guday. Pwede, Hidon. Sumurot kami. Sige ko gusto, sumurot kami. Di kayak danag. Taad dati tangdan nyo. Awan tirong nga pagdanagan nyo titayta. Basta tinapatag kat sumurot kayo kada kami. Pwede, Hidon. Pure tama tang. Sumurot kami kata kayo. Nasaya at launay nukasta. Gunday, adto'y ti inumam nga inaramid ni nanam nga amihan. nana, Oh, adto'y uminom ka. Pinuspos na daytabo nga timulan nga orange. agyaman nagnana. Naimas, nana. Ala, aginanakan. Tainton madamdama, mangal daw tayon. Nakaluton ni nanam nga amihan. Ino na anak ang nagluto, nana? Imbaga ka siya ti agluto. Ngam ino na anak matan. Awan kanumat laeng ti aramidan na. Kat, kumusta nga iti panaginsayom? Nasaya at mat, nana. Ngam may mayat kumano at dan manayon. Nalipatak ngaminan dagiti daddo mga estilo ti panakirangat. Agtungpal ka iti kunana. Saan mo apwersaan ti bagem nga aginsayaw? Saan mo at, nana? Nasaya at nukasta. Nala, aginana ka nga rudan. Tamangal daw tayon. Ulo manayon. Adong dagiti igam anapanday may. Ket agpaayday ta kadagiti man nakigubat. Wan, tata kuli daw. Kat kwintaan nyo latan no mano ti gastos, tata. Tay subli tayo matlaen. Wain Pangulo. Kastamot ng titangdan nyo agpanpanday. Nasken nga itid tayo. Tanagbambannog kayo, mat. Saan kami matngagsing-sing eri titangdan may Pangulo? Iswaday talang naigatang iti materyales ti may sublay. Tapno at daman na nigatang may iti sumaruno apandayan may. Sige nga rod, tata. Kat agyamanakin ka. Awan gayam Pangulo.
Adda ti kabarbaro a pinanday ko nga igam para ken ka. Ken para kada sampak kasta metten ni Gab. Kulidang. Ikang kayo itinalagda nga igam. Gaputa mas napagad ti biyagyaw ngamda kami. Nang runa launay ni Gab. Ngamen, iso ti kang runa nakabusor ni Hidon. Tata. Rumbeng at igam ni Gab, ket daytay nalagda. Daytay sana basta matukol. Agyaman nagtatakulidang. Wain Pangulo. At daigam para kada kayo atalo. Ket sak mismo tinang panday. Yang, kumusta ti sugat mo? Mayatan siyampak. Naimbagan. Sigurado ka? Wan. Kitaam, Oh, at dan piglat day tatakyag mo. San abali? Ginaya, dakkelan ti anak ta. Ket ti kayat ko, aginggat panagdakkel na. At da ka kumaamangaywan kan kuana. Akas iti panangaywan mo kinigab. Siyampak. Adda ka di kayat mo asawan iti dayta. Linaya, jak kayat kuma amakirangit kapay. Amok amaingal ka babae. Ngam di mo maikat kanyak ti panagdanag ko. Nang runa katadda anak ta. Sige. Agtong palakkan ka. Agyamanak, Ngamnas kan lata makainsayo ak. Tapno saan ko amalipatan dagiti sigodan nga amok iti pannakilaban. Linaya, Sanak mo't siguro aparitan iti dayta. Siyampak. saan? Basta pangaasim. Ta saan ka na makiraman no adarangit. Wan. Maawatan ka, siyampak. Kat agtong palakkan ka. At dan may saabolan din na palabas na nasimpan. Ngam awan pa'y laang ni Manayon. Adda ka diti madi ang mapaspasamak ijay sinamar. Awan, gunday. Day talaang tatalaga ang makumikom ni Pangulo Manayon. Nanasimpan. Di ka agatap iti sabali. Makumikom ni Pangulo Manayon. Gapo kadagiti pamastrakan ti sinamat. Kasta ka di atalaga, nana. Wunbet. Kinapudno na. Umad-ado ngamin dagiti produkto da. Takasanaw. Ado ka no ti bayer da. Kasta gayam. Agam, urayam lata ni Pangulo Manayon. Tasaan nakaamalipatan dayjay. Nana. Basta ituloy mo lata ti agpapigsa. Wenno agin sayo. Agam daytay nalagan laeng ti aramidem. Wan, nana. Saan mo kumaapanunutan analipatan na kan ni Manayon? Tatalaga laeng ama kumiko. Siyampak. Panagkunak ket awan ti parikot ita. Iso mabalin ko ti pumanaw. Sarong karak laing ni Gunday. Sige lang, Pangulo. Ket sika kumapay lang ti makam mo ditoy. Wen, Pangulo. Mabitak lang. Kasaritak lang bit ni Gunday. Kalpasan na. Agsubliak matlaeng. Awan parikot iti dayta, Pangulo. At da kami kinigab. Ket da kami ti makam mo dito'y sinamar. Sige, Siyampak. Nagpakada akong kadalinaya kan Uncle Bangsalan. Nigab ti sanpay. Gaputa day di pagadalan. Wen, Pangulo. Ala, mapankan. Ket agan-anad ka iti dalan mo. Manayon? Agin insayo ka kaya man. Wan. Ngam dagiti lang simple ter aramida. Ket, kumusta kan? Awan parikot kanya. Napigsakon. Maragsa ka na. Tanasaya atin ti kasasaad mo.
Kat sapay la ko ma, tagtultulo yan dayta. Wana, yamin. At dadana na singban ka na naamihan ang mga aywan ka niya. Agyaman nakmat kadakwada. Katsika, kumusta kan? Nasayatlat ta. Kumusta mat ka ni Jessie Namar? Nasayatlat ta, Gunday. Sa bali tinagparik na kanyak. Idi saan ka si Marsarungkar? Amka nga ang mga nudakas ang timapaspasamak ni Jessie Namar. Nasayatlat ta ti sinamar. Awan ti dakas na napasama ki Jay. Day talaeng tamakumiko makiti trabaho. Naibaga kanyak ni Nanasing Banday ka. Gunday. Kat maawatan ka, malayo. No kasta, agsublikan adagos ija sinamar. Wen Gunday. Pasensya kan madyak makapagbayag. Namin. Ado dagiti trabaho nga gururay kanyak. O sige, maawatak. Kat no ti panaginsayo ta. Madanon to day ta. Sige. Saan ka kumang agapura, Gunday? Taamok ang makapatakas matlakin ka reta. Manayon. Saan mo apilitin ti bagim kadagiti di mo pa'y kabailang nga ramidan? Wan. Agtong palak, manayon. Awatam ka ditim bagakin ka, Raki. Wen, hidon. Nasayat no kasta. Laglagi pa. Ikan kanto iti tangdan mo iti kanitong agbaligi kay iti kayat ko ang mapasamak. Wen, hidon. Agtong pala. Agmay saka mapan iti sinama. Saan ang nasayat nga dakadwam ang mapan ijay? Wen, hidon. Matungpal. Apong suwan. Apay akas titirik nahat. Uray kayat ko alipatan ni Gab. Ngam kailiw ko matlata. Apok. Kasla kayat ko man ang timapan iji nagbeddengan. Tapno makitak laang ni Gab. Anya, saan ka di ngayon ka rin kada Raquel? Asaan ka na makisinarak pa ikan ni Gab? Wen apong. Ngam kasla jak kabailan. Ay naapok, saan ka na mapanpay dyan agbandangan? Agyan kalatan dito'y sa guday. Apong. Huston, apok. Likli ka mo, di mabalin apakaisag makam. Dungag ka kuma iti balakad, tapno saan ka maisagmak? Saan kumaalatangkan ti ulom? Tamar, apok. Pangulo ulit ko. Nakitak ni Tamar arimwar. Kaslagap apuramot. Bayam lang akliw. Agsubling tumod lang na Jay. Sinurot ni Hidon ni tinalimod. Kaduan na dagiti gwardya. Bayam latta. Sa bagay, saan damot kitya pagaramidan ni Tamar iti dakas? Agsigsigurado lang ni Hidon. Iso asinurot da. Sapay, tadaigam da Hidon, Pangulo. Anya ko ma. Saan damat ngan anwan ni Tamar? Wan madkitya. No sa dino ngamin ti maturturong ni Tamar. Makisinsin narak samot ngamin kinigam. Isumagimon ni Hidon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ama kulit ko. Iti kanito arok atam ni Tamar. Sikat isublat kong irakad iti plaza. Iso asaan kalangan niya kibaltang ama kulit ko. Gaputa oray si ka kat dosarag. Iti kanitong aglapsing ka. Aniya. Oray no si katama ni Tamar. Nudyak kayat ti aramidam. Dosaan kamat akaskan ko anak. Ti awanan bain ay don. Naiturad na tinagsarita iti kasjay kanyak. Wan narod, Pangulo. Kasladyak mamati akas jay ti imbaga na kanyak. Wan narod, Pangulo. Agam sige.
Agtong palakan ko na tapno awan ti parikot. Ha? Agtungpal ka kang kuana? Kasta ti aramidak, taiso ti kayat na. Kaya't mo marut asawan, Pangulo. Ngawan anyaman akan ka, anakarakad ni Tamar. Saan mo nadamagan day ta kanya kakliw? Sa bagay, saan mo mat niya ipatpatag ni Tamar nga anak mo? Saan ka ni Pangulo? Sumardang kan. Di kan agsaupay may papan ka ni Tamar. Ala, in ka mangirwar iti arak ta uminom ta. Uwan, Pangulo. Day talahangan ti aramidak ita. Ti uminom iti arak. Kabayatan ti panagpanpan iti nasaya at nga aramidak may papan ka ni Hidon. Kumusta nga tandikam? Apay nga unpay. Kay kayat nan samot yung tiagyan ni Jacabisera, Pangulo. Talungal daw na ijay. Ang mga nagpaspasyar dakin ni Raquel. Wala, awan na nyaman na. Nasayat mo't kiti, tapno makaliwaksay. Isumat ti kunak, Pangulo. Sige siyampak. Tangay awan ti makita ka parikot nitoy. Agsubli ak manin iyayan ni Gunday. Sige, Pangulo. Si kapay laeng ti makamanitay. Wan, Pangulo. Nas ka na makainsayo ni Gunday. Gaputa talaga desidido iti panggap na. Pangulo. Sige siyampak. Inakon. Agawid ak tumot lang sa kaya sumitngan. Wan, Pangulo. Kat agan anat ka. Danom, mawawak, pangasiyo, tapainumundak. Nanggagyo ti kunan ni Apong Suwan? Painuman nyo iti danom! Pangasyo. Painuman nyo ni Apong Suwan. Ipakadamit pa ni Pangulo Hidon. Sakbay apainuman mi. Awanan kayo itibain! Agbayad kayo itinangina! Awan manaminan mi. Pagtungtungpal kami tipilit. Tamar. Awan panunot yo! Ikan sa manaw. Awan matlang serbina. Rukatan da kami! Awanan kayo itibain! Huston Tamar. Agad-dang agkapsot kay tikas tangar aramidan. Gab, matay tayo. Saan, Tamar? Di ka maawanan ng tinamnama. Saan tayo amatay? Ikarigatak ti makarukat ditoy. Saan amabalin amatay kami ditoy? Pangulo, sigurado ang mabisbisin ng dagiti nakarakad. Payam ida. Ikan ni dahi ti makan, Pangulo. Di mo aramidan day takliw. Tamangan mo si kamot ti maikapat apa irakad ni Hidon. Mabisinan ni Tamar, Pangulo. Bayam lang kunakmat. Sukir ni Tamar. Iso abayam. No saan a sukir? Adayo ang mapasamak ti kastagan kuala. Hawanan na. Kumutong ni Tamar, Pangulo. Bayam kunakmat. Ala, umay ka nakliw. Tapasyaran talangan dagiti amin apamastrekan dito sa guday. Dayta ti asikaswan ta ita. Uwan, Pangulo. Nalaing! Sige, maminsan pa'y kuntay. Partakam! Nalaing! Ita, agigam ta iti igam. Ngam igam amanipod iti kayo. Tapno maliklikan ti pan nakasugat ta. Nang runa launay kan ka. Sige. Mabitlaing. Alaeg ti kayo nga agpaay nga igam ta. Apong Suwan. Apong. Patib karam ti pakinakam mo. Apong. Ikagsaw ni Tapok. Kabalan tayo daytoy. Nairot ti pan nakaigalot na itimak. Marigata na kamang ikat. Ngam ikarigatak apalukayan. Gahab. Tamar,
Patigkaram ti pakinakam mo. Ang tuduhan na. Kasano ni Apong? Ang mga nagsakit. Di na pakadanagan ako. Kabalak na ito. Takas ka. Hidot. Gab, malaminag. Awan lang kay tibahin. Ipasiguradong amatayang itikas tingar aramidang hidon. Tanusan. Pagkaroon ka. Pangulo, ang tuntudon, mabasan da tamar. Amangan no agsakit. Sumardeng kan. Ikakat mangalay ti arak ta uminom ta. Apay, adi mo kaya pagsaritaan ta ni Tamar, Pangulo? Apay, makon konsensya ka? Uno, awan na talaga ti konsensyam. Kas kinigunday, sinapsaplit mo. Kun pakaragsakam ti ipapatay na. Siyak, adda basit konsensyak, Pangulo. Saan mo kadiya mapanit ka ni tilinong na ni Tamar, Sumardeng kan kunak mataklim. Ha? Ala. Kung ka makalay ti arak ta uminom ta. Sige, manlangan. Agawa am takayat ko ti uminom. Uwan, Pangulo. Inakon. Maasimot ni Tamar. Mabasan. Amangan no ang sakit. Limot ni sakit ka balak. Sige laeng hidon. Aramigan ti kayat mo aramigan. Ngem ipasigurado kan ka. Para kanyak na itarar aramigan. Apong sungan. Apong. Apong. Pangaasim. Lumaban ka. Tamar. Limo kayon ti tali kadagiti imak. Nagsardengan ti todo. Agyaman ak. Gab, ni Apong sungan. Kasladinan kabalan. Apong suwan. Lumaban ka. Pangasim. Ay, agyaman ak. Nagsardeng matlaang ng titudo. Nasaya at nagtudo. Nasibugan dagiti mulak. Kastamat dagiti mula ti sinamar. Saan na marikatan dagiti mga aywan kadagiti kataltalonan. Uwan nga rod, Apong. Mala, nako, hindi tapag nanaudan may linaya. Tanay, nagsardengan tito daw. Uwan, Uncle. Saan asimangpot ni Manong Manayon? Wen, kat nalabit, nubigatan ti isasangpot na. Kat ni Gab, Uncle. Awan pay laeng. Ada pay laeng iji kabisera. May amnigab at adamot itayan ni Raquel. Agawit tulatan o kayat na. Mala, nakmatan maturaw. Sige, Uncle. Talaga saan kan apalupusan pa'y nga agawid. Gaputa rabi iuna yun, Manayon. Sana banay. Tainton bigat. Masapat ang aging sayo. Sige, Tanasken amalagip mo amin dagitiin ka na sursuro idi iti pan nakilaban. Juan. Malagip ko. Ngam kasapulak ti ka-sparring. Ala, ituloy tamanin daging sayo inton bigat. Sige, maturugan. Tay na kun iti pagtuturugan ni kanina na simban. Naimbag arabi ikan ka. Kastamat ken ka. Gunay. Anya ti aramitam. Naikat kon ti tali kadagiti imak. Agawaam. Ikatamon ti tali ka dagiti sakam. Kataglibas kan. Anya, Agawaam, Gab. nasken ang makadayo tayo ditoy. Gundawayan tayo. Ta nakaturugan dagiti gwardya.
Ukar-karak dagiti talika dagiti sakap. Ita, Tamar. Si kamot ng tirok atak. Dalasan ka. Wen. Kalpasan na. Pag tinulungan ta nga ukarkaran ni Apong Suwan. Wen, saan dakon nga ukarkaran kaya. Maglibas kayo kiti. Da kayo tinaskan na makalibas. Agawan niyo. Tama. Naikat kung titalika dagiti imam. Dagiti sakak. Wen, mabitlaan. Agawan niyo. Apong. Nairot ti panangigalot na. Aday ta. Naikat kung titali. Ni Apong bagay kayo kitin. Sanda ko na panunutan. Bakit akon? Oray matay akon. Kayon. Apong. Mga sayo tayong kayon. Di kayo agtaktak. Agtumpal kayo kanyag. Umay ka, Tamar. Apong. Kayon. Ayapay lati ko niyo. Umay ka, Tamar. Intan. Tigwarcha. Intan. Tumaraitan, Tamar. Darasan, Tamar. Gab, mas nandiyak ka balan. Nakapsat ti bagi. Agawaam. Ako mas lagi di bala. Agawaam, Tamar. Surutan tayo ina! Sambagan tayo ina! Tapusan! Madaksan tayo kani Pangulo Hinon! Sambagan tayo na! Hindi naman dati nagtulungan ta! Surutan tayo! Sige! Gab, diyak ka balanan. Ingkan, isalakan mo ti baghim. Aglamang ka. Di ka natagay. Saan data makita dito'y naglamangan ta? Umar, kayo di ka naglamangan niyo! Tapusan! Patayin mo yung takagsuwan! Gab, patayin na ni Apong. Tamar. Gab, ang pagiliwak ka dakwada. Anya? Aglibas ka. Syaklat na di agpakang magkadakwada. Tapno saan da patayan ni Apong. Ang... Alan, Gab. Panawan na kung dito'y. Katsyagon ti magamo. Sana mabalin. Aglibas ta adwa. Diyak gayam ka ba ilan na panawan ni Apong. Toy! Ada ni Toy! Nakita data. Sige, kamutan nyo na! Lumaban na! Ikan lumaban kan? Ano kami? Amo ka nakapsot ka. Kaputusan kayo anang nangan ikitan lokal daw. Masay-sayat na sumurot kan ka na kami. Tapnawan tinaga sa magpasabak ka na kayo. Gab, oray siya. Ang kakapsutak man. Diyak ka ba ilan ti lumaban. Tama. Sige ka ba? Piliwan tayo inan, irakat tayo man ang ina. Awanan ti mabalinta, Gab. Awanan. Sumurot talangan kadakwada. Tama. Awanan ti mabalinta pa. Hala! Di ka tignan ititakas. Kakuan maglang gawa yun. Ako kami ang makalaban nyo, nugamdan nyo ti lumaban. O anya manayon. Anya ti makunam. Sa anak a kontento iti kabailan kunday. Isu nga ore awanak, ituloy mo lat tatagin sayo. Kasta ti aramidak. Nasayak man. Alang rod, ituloy tamanin tagin sayo. Katay karigatan niya insayo taramidon ta. Nagturit kayo talaga. Naglibas kayo pa iti kunayo. Hidon. Ayan ti puson. Apay ka di akas ti aramidam kada kami. Awan ti basol mi kan ka. Tapno kas ti aramidam kada kami. Hidon. Sakla ang tidusahan. Rok atam datamar ka na Apong Suwan. Sakmat at talaga ti kaguram sang kadi. Pues, sakla ang tidusahan.
Kasta. Gwardiya! Yig mo tayo sa plit aburarawit. Toy, ako lang doon. Makita nyo dahil tayo sa plit. Asino to unag kada kayo sa plitan? Hidon, gusto ko man. Pangaasin. Saan? Saan? Di ko saplitan ni Tamar, Hidon. Isardeng mo dahi tani doon. Rukatan nagtaglaban ta. Lumaban kay ti patas. Awanan kay ti bayin. Kasta gaya ma. Rukatan nagtaglaban ta. Sakti sanguan taklot. Anya ti ko nam? Sakti sanguan. Rukatan nagtaklot. Aglaban ta. Sana ni Tamar ti saktam. Awanan kay ti bayin. Sige, patgan ka, Gab. Gwardiya! Rukatam ni Gab, taglaban kami. Tarasan! Nakapsuta ka. Amok nga awan baal ko kinihidon ita. Ngam ikarigatak ti lumaban. Anyan di kasta langam, Gab. Madlaw nga kakapsot na. Kasta di ko nam alumaban. Si putak dagiti garon. Adeta, nagposisyonan. Ika gumaham ti lumaban, Gab. Tama nga no kanibusahan namon. Nakapsuta ka talaga. Kasladyak ka ba lang ti lumaban? O anya, Gab. Kabagilam ka di? Unog gudasan ka lang. Iti kasta. Saan ka nagregat pa eh? Saan ka na lumaban? Si putak latta dagiti karon. Ikarigatak ti lumaban. Uray nakapsutak. Saan ko kabalan? Onya! Di ka dito bakdog dito? Di man ka ba ilan, Gab? Umasidagan. Mangrakamang ititapok. Kat ipurwak ko kadag iti matan. Onya, Gab. Nakadata ka kadilatan di tadaga. Nukas nga ro. Uluyan kalangan. Italya! Dagiti matang! Naman mo na dititapok! Isa! Saka ba? Pugpugan nyo na dito! Sige! Pugpugan nyo ni Gab! Saan? Huston! Huston! Hidon, pang-asim! Gusto ko man! Kasyam ni Gab! Kaasibat ni Gab! Hidon! Patayan na kami! Dahil damat tigayat mo! Saan ka di? Sige! Patayan na kami langan! Tapno na anayan tiragsak mo! Kumusta ni Malta, auntie? Raquel, ni Gab. Ha? Ni Gab? Wan, napanidya balayo, tasarongkaran na ka. Anya? Ni, awan matim imay ijay balay, auntie. Anya, Kaano nga imay ijay balay, auntie? may kaupat itan nga aldang. Anya? Ni, awan mat, auntie. No kasta, saan anapan iji balayo? Saan mat, auntie? Sa dinuharap di ayan na. Ha? Auntie? Raquel, awan ka di ti ammum anapanan na. Awan mat, auntie. Malaksid. No napan ijay sagod ay tasarungkaran na ni Tamar. Anya? Amangan no kasta, auntie. Raquel, sika ko man ti makaamo ka ni Malta, ha? Sa dino ti papanam, auntie. Mapan ka ijay sagod ay. Wan, inaklapan ka no adda ijay ni Gab. Ngam amangan no agpagad ka, auntie Linaya. Aganada, Raquel. Auntie. Amok ama kumikom da siyampa. Ngamin, awan ni Manong Manayon. Iso asyak laang ng timapan. Auntie, kayat ko ti sumurot kan ka. Ngam awan mat mga iwan kin ni Malta. Saan amabalin asumurot ka, Raquel? Amangan numaisagmak ka. Bay am asyak timapan. Sige, auntie. Agrobata ko. Kat pangaasin. Di mo ibagbaga kadaapong bangsalan kan siyampak amapanak iji sa guday. Tama nga nusurutan nak ni siyampak.
Kat ad-addan aparikot. Ngam, anti. Agan anada. Awan ti rumbeng apagdanagam, Raquel. O anya, Gab. Anya tirik na ti mapasakitan. Kasta, Gab. Maragsakan ak unay amang buy-buyak. Kat ita. Inot ti pan nakatay mo. Sige, Idon. Paramidam ti kayat mo. Kat ipasigurado mamapatay na ka. Tano saan? Pagbayadan ka. Nakaripay lang! Apitem tuti kastoy akinadakas mo. Di kagda na, Gab. Ngamin. Maudin da gito'y akaniton. Dito'y rabaw ti daga. Idon, dungag ka kanya. Pang-aasim. Anya ti bagam kanya. Nagulib nga asawa. No talaga nga ay ayatan na. Rakatan da kami atalo. Palubusan mo ni Gab, nagsubli ijay sinamar. Anya? Pang-aasim, Idon. Awan tinasayat nga ibong ti kastingar alamidem. Lawagam kumati panunot mo. Hindi ka kumaagpakadakas, Idon. Pang-aasim, awan ti basol ni Gabkan ka. Saan ka ang inuliban? Naira na lang ti panagkita mi iti nagbagdangan. Iti day ti agundaway. Ngamawan ti ranta ka makisinarak kan kuana. Idon, pang-aasim. Dugnag ka kuma. Rakatan da kamin. Kat palubusan mo ni Gab nga agsubli ijay sinamar. Kat ikarikan ka. Ayatan ka itinapudno. Gwardiya! Sige. Dosaan nyo dahil gulib a babae. Idon, awan ti makagapo. Tapno parigatan da kami akastoy. Kasta ti pagbanagan dagiti kaskada kayo ang nagulib. Sige, Gwardiya. Saplitom dahil tinagulib a babae. At taan lang arudan ita asawa. Nga makisinsin narak pa'y lang iti sa bali a lalaki. Dosan! At daakong dito'y nagpundangan. Diyak nakita ni siyang pag. Nasayat mo't. Tapno di naklapdan iti kastoy maramitak. Talaga amadanagan na kanigam. Manon nga aldaw asaan anagaw awit. Ipagarup ko no adda ija ayan da Raquel. Ngam saan ka numat anak na pan ijay? No kasta nga ron. Husto ti ko na ni Raquel. Amangan no adda ija sa guday. Imposible asaan nga agpagad ija sa guday. Talaga adda kas ti agparparik na kanya. Anda kamat kaya, Raquel, balasang ko. Wan apong bangsanan. Sa di na tinagapuan. Ijay bangkag ko. Mala, nasaya at anda ka. At tamanan katulungan ni Linaya mga awer di ka anak na. Wan apong. Agpapaangin kami la dito'y paraangan itay. Ngam nakaturog matan. Ay na, mawawak. Alahatay nakman o minaom. Nagbara nga bain. Wan apong. Sige, tain nak uminaw. Sige apong. Tainak matan ipaidda ni Malta. Dagdani ako di taplasa ti saguday. Dahil ti umuna amadanon. Nagapukay di sinamar. Kat ti pa nakaplasa da. Medyo adayo kadagiti kabalbalayan. Naulima kiti aglawlawa.
Agan natak. Amangan no adda makakita kanyak aman nakigubang. Nabanogak manayan. Sige. Agi na natapay nga muna. Agsanay ta itagmalmalam gunday. Agyaman na kasta. Agyaman na. Tada panawan mo para kanyak. Nas ka na makasursuro ka na bag. Iti kasta. Sigurado ang masalak ni Bam Tibagim. Manayon. Tati kayat ko. Saanin ang maulit na gitidaka sa napasamakin ka. Agyaman na. No pa'y kasta. At daklat ta tumulong kan ka. At daklat ta itilikodan. No bilang lain. Agyaman na manan. Atoy, uminom kayo pa, ititumbog kinyo. Inala ni tata yung aron, ijay kanyo kami. Agyaman kami, nana. At iti para kan ka, gunday. Agyaman na nanaamihan. At mat kan ka, Pangulo Manayon. Agyaman ak nana. At asa nga inala, aramatan nyo. Agyaman kami launay. Nanaamihan. Sakpay agsubliak kay sinama. Kayat ko ang maamuan dagiti plano. Manayon. Anya dagiti plano. Iti kasta. Amokmat. Kalpasan ti panaging sayo ta. Agpasagudayak. Kayat ko ang maamuan dagiti mapaspasamak itay jay. Kalpasan na. Anya ti sumarunong aramidan. Balsak dagiti nakabasol kanyak. Asino dagiti puntriyaan. Isudak amin. Isudak amin ang nakabasol kanyak. Kuntay. Dagiti awanan payin. Dalusak ti saguday. Kas itinakunan ni tatakiwing. Sige. At daaklat ta itilikodan. Kat masapul akan hayon ka analigtak no bilang laing kuntay. Nang runa ti panunot mo. Dagiti tiknik ti panakilaban. Uwan, manayon. Saan ka alaptan iti kayat mong aramidan? Kaputan na tagsin unay ti basol tagan ka. Kat sapay ako matagbanliki ka. Agbaliki ak. Kuntay. No pa'y kasta. Jak amunaan yan to tigasat ko, manayon. Ngam tinapatag. Mabalas ko dagiti nakabasol kanya. Balsak dagiti nakabasol kanya. Uwan, manayon. Dayta ti planok. Husto tinakunan ni tatakiwing. Dalusak ti saguday. Saan ka alaptan iti dayta a planom? Kaputan na tagsin unay ti basol tagan ka. Kat sapay ako matagbaligi ka, Guntay. Agbaligi ak. Guntay. No pa'y kasta. Jak amunaan yan to tigasat ko. Ngam tinapatag. Mabalos ko dagiti nakabasol kanyak. Jak kayat ti kastoy. Manayon. Jak kayat ti balam-balas. Ngam no jak aramidan ti kastoy. Kanon to pa'y agibos ti kinadakas ijay saguday. Guntay. Jak kayat ti rangat. Jak kayat nga dati asino man amadangran. Ngam no dakas ti tao. Nga awan ti panagbaliw na. Nasken nga rod amapukaw. Dito'y rabaw ti daga. Guntay. Makaamuditan no anyang to ti mapasamak. Basta tinaskan kanyak. Kat mapukaw. Dagiti rumbang amapukaw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Kumusta kan, Gunday? Nasaya at matatakiwing. Madamagaya man ti panagsanay mo. Uwan, tata. Kahit awan kadimot laang tinasakit iti bagay iti panagsanay mo. Awan mat, tata. Nasaya at no kasta. Basta di mo liplipatan dagiti imbagak nga inumam. Uwan, tata. Kanayon nga agang angar ni tata aron, kadagit inumak. Nasaya at no kasta. Kalpasan ti panagsanay ko, ang pasagoday akon. Ha? Uwan, katnas kan nga isa ganaak anaing bagday tabanag. Rumbeng laang, Gunday. Ken dublem ti aganad. Saan ka nga agdardarasodos kadagiti tignay mo? Iti kasta. Saan ka ama isagmak? Uwan, tata. Laglagi pagdagita nga imbagbagayo. Simban, anya ti kapanunutam iti plano ni Gunday. Oray siyak, Simban. Numabaleng, kadyak kumakayat ti plano na. No saan nga agtignay, awan tinasaya at apagbanagan ti saguray. Sige. Kanunungak ni Gunday, lakay kiwing. Agdanagak at talaga. Hanggang saan tamutlaang amalapdan ni Gunday. Aramidan na latati kayak na. Simban. Isu nga awan ti aramidan tayo. No di ti mang palagip akanayon kan kuana. Arumbeng nga agan-anad akanayon. Wan, kasta ti aramidin tayo, Simban. Adda tayo lata at tumulong kinkwana. Uwin saan tayo abaybayan ni Gunday? Gwardiya! Kay mangalay ti dua ka kabalyo. Dua ka balyo, Pangulo. Nangigmuti ko na. Kay mangalay ti dua ka kabalyo. Wan, Pangulo. Taga. Buwatan na mapanmangalo. Ang mapay ti kabalyo, Pangulo. Makita yung ton madamdamanan niya ti pangaramatan tayo. Basta mangala kayo ti dua ka kabalyo. Asidad akong iti plaza. Dituyak pa'y lang. Agpaliiwak pa'y sakbay na agtuloyak. Ni, adatak tao iti plaza. Umasidag ak may basi. Tapno makitak ka na imbag ti aramidan da. Sige! Ipaguyod yun ni Gab iti dua ka kabalyo. May sa kabalyo ti mangiguyod iti kanigid nga ima na. Kat day tamat may sa kabalyo ti mangiguyod iti kanawan nga ima na. Sige! Ipaguyod yun ni Gab kadag iti kabalyo. Makitang tama. Kas ti maiparbon ka. Dua kabalyo ti mangiguyod kan kuana. Ayok ka! No idi kat may salang a kabalyo ti nangiguyod ti aman. Tuamot a kabalyo kan ni Gab.
Ang bayad ka itinanginahidon. Ang bayad ka! Awanan ti maramidam tama. Tanakarak ko doon. Kat sige lang. Agsanit ka gagadi kayo mo. Agikis ka tamar. Agriyaw ka. Ayok ka! Anda kayo gayam biti igit ti karayan, Siyampak. Buen Pangulo, agrikrikurida kami ditoy. Nagwaras ti grupo. Nasayat no kasta. Kat kumusta dito karayan? Awan ka diti madlawyo sa bahay. Awan mo Pangulo. Nasayat no kasta. Sangsangpet mo ka di, Pangulo. Bueno, kunadang adda kayo dito. Iso ang nagdiretsok dito. At kumusta ni Gunday, Pangulo? Panagkunakit ka ba ilangan? Impalagip ko kinkuha na dagiti teknik at abdo ka. Kaputan nalipatan na. Pangulo. Ngayon kabaalan na, Siyampak. Pagsubli ak tupay, para iti maodin na panagsanay mo. Sige, Pangulo. Sana bali. Kabaalak mo't nga idauluan dagiti kakadwa tayo ditoy. Kabayatan ti kawan mo. Pagyamanak na ita. Tinasayat. Nagawid ka pa'y Pangulo. Tayong kagin na na. Awan samot kanti inanam. Awan na nyaman na. Sa anak mo't anabanaw. Sige, tumulong at kada kayong agrikurida. Pangulo, apaya saan ta mapan na jay plaza? Tabuyahan ta ti mapaspasamak ijay. Ano niya? Umay ka, Pangulo. Tamapan tayo jay plaza. O sige, nakayat kumot amakita. Buwan niya itan ti mapaspasama ka jay. Apay, Pangulo. Kaya't mo ka di makita ti panagrigrigat ni Tamar. Ano niya? Ngam siyak, Pangulo. At dabasit konsensyak. Si Kangay. Kaya't mo ka di manan ti matapis akliw. Ha? Apay manan nga agungot ka, Pangulo. Di naksurunan, tamangan na makalipatak. Kat sikat ipangidas alak iti pungtot ko kanihidon. Inta nga ruda na jay plaza, Pangulo. Ala, tan. Pangulo, adayo tapay lang. Ngam makita tan dagiti nakarakod. Yatamar kan bakit silban. Ah, Kanya nga ti marik na, Pangulo. Tanakarakod ni Tamar. Naragsak ka kadi. Siyak. At basit konsensyak, Pangulo. Agnay ko. Anya kamutan, Pangulo. Tinapisnak pa'y. di naksurunan ko nakmanan. Pangulo, pinakanda nga ta ni Tamar. Tano saan? Kat amangan lumabis-bisin daunay. Siyak, Pangulo. Kat adda basit konsensyak. Si Kangay. Ano niya? Adda ka di konsensya, Pangulo. Kauray basit laeng akas kanyak. Talaga ka di asurunan nakakliw. Saan, Pangulo? Mala, inta nga roda ni Jay Plaza. Saanin? Saan ako nagtuloy amapan dito plaza? Baka mo ka nagtuloy ka. Apay ngay, Pangulo. Ala, ingkan, tagsubli ak ije balay Pangulo. Kailan tanikab? Sige pa, nakadwa! Mga asiyaw! Isang dangyo na ito! Gab! Kasi ba't ni Gab? Ipaguyog na itido ang kabalyo! Gab! At ni Linaya, iso dyan ang pukaw. Manlaki gubat! Kamagan nyo ni Linaya! Kamagan may Pangulo. Tulan ka kadi! Kamagan nyo! Sige kakatwa, kamagan kayo. Mas ka na
mapugsat ko titali ang nakagalot ka ni Gab. Kamatot iday tinagturuan da. Sana mabalinday tinararamidan da ka ni Gab. Nakikigubat. Lumaban na. Tiigam ko. Sige! Pandasan niyo ti umasidag. Patay ti igam ko ti ang gisoy ti tangadyo. Anak ka! Langitin! Sumurot ka na kami. Tapos saan ka manaksan? Di kayo umasidag kanya! Hindi ka ba? Ang maganyan na linaya! Pabitang! Isordeng yun ito! Sakay sa dilumaban! Sakto mo na! Makari kang kinilinaya! Nalayon! Alam sige! Kita di kinalay mo, Linaya! Awanan kayo itibain! Ayop kayo amin! Ya! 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 Sige! Lumaban kayo! Sakot! Sakot! Ya! Naganda! Ala, ititigam na! Ibatan! Nalaing! Kasta ti kayat ko kada kayo. Natiliw yun ni Linaya. Natiliwi! Naramitigan na! Ket at dadwa ang napatay na akakadwami. Anya? Hidon! Ayang ti pusom! Anya tinaramid mo ka ni Gab! Sige. Inkay irakad day ta babae ti ayan da tamar. Anya! May ka! Ibatang! Dag! Dag! Ante Linaya! Tamar! Apay! Anyang nalakasawan da ito'y! Agraman ni nanasuwan kat nakarakad! Ilan kanyong house ka? Wan! Ni nanasuwan da itasan ka di! Wala ka na sa nakatiwas. Apay nga imay ka dito'y! Sana rumban nga imay ka dito'y! Tamar! Ni Gab! Nakitak na impaguyod na itidwa ka balyo! Ante Linaya! Saan ang mapaninday ka mapaspasama? Tamar! Saan ang mapanin? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.